Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman. Kali ini saya akan tutorial atau mempraktekkan cara mengatasi sakit batuk ya teman-teman, karena sekarang ini cuacanya lagi ekstrim. Setelah panas tiba-tiba hujan, itu kadang-kadang imun seseorang itu akan turun dan gampang muncul batuk atau pilek gitu ya teman. Nah, kali ini saya akan mempraktekkan untuk mengatasi sakit batuk ya teman-teman. Batuk dahak atau batuk biasa seperti ini ya teman. Ini sekarang ini pasien ini mengalami batuk ya teman. Nah, titiknya ada di sini ya teman-teman. Ya, di tengah-tengah jari manis sama jari tengah ini ya teman-teman. Sini. Nah, pas di sini ya teman-teman. Nah, caranya juga mudah, bisa dipijit. Nah, seperti ini, ditarik. Ini bisa juga dilakukan sendiri di rumah ya teman-teman. Nah, ini bisa dipijit. Nah, seperti ini, ditarik. Ini bisa juga dilakukan sendiri di rumah ya teman-teman. Nah, ini perhatikan ya teman-teman, ini di antara tengah-tengah jari jari manis sama jari tengah. Nah, ini pas di sininya. Nah, ini bisa ditarik ke bawah sini ya teman. Nah, pijat di sini ya teman-teman. Lakukan berulang-ulang ya teman-teman, 3 atau sampai 10 menit ya teman-teman. Nah, pasien kesakitan ini terasa ini teman-teman. Di sini ya teman-teman, bisa dilakukan sendiri di rumah ya teman-teman. Bisa juga memakai minyak biar licin, biar enak ya teman-teman. Nah, untuk ngurut nah, sini ya, pas ini. Lakukan berulang-ulang 3 sampai 5 menit atau 10 menit ya teman-teman. Dilakukan berulang-ulang pagi, sore, atau pagi malam waktu mau tidur itu ya teman-teman. Dilakukan berulang-ulang. Nah, ini dipijit kanan dan kiri ya teman-teman. Ini hanya contoh saja, jadi untuk tangan kanan saja. Ini langsung terasa di tenggorokan, langsung mengena ini ya teman-teman. Bisa juga ditarik ke atas ini juga bisa ya teman-teman. Nih, cukup mudah ya teman-teman caranya. Yang kedua di sini ya teman-teman. Nah, di siku sini, di siku bagian dalam tapi ya teman-teman. Nah, sini kasih minyak dulu ya teman-teman biar bisa licin ini. Nah, ini pasien kesakitan ya teman-teman. Karena dia sekarang posisinya lagi terserang batuk ya mas ya. Nah, pasien ini ya, ini pas siku bagian dalam ini yang bisa ditekuk ini ya. Ini. Nah, ini tarik ke atas ini ya teman-teman. Nah, pasiennya sampai guling-guling ya teman-teman, nggak tahan ya. Nah, ini bisa dilakukan 5 sampai 10 menit ya teman-teman. Bisa dilakukan sendiri di rumah ya teman-teman. Itu yang mengalami keluhan batuk-batuk ya teman-teman, bisa langsung dipraktekkan. Insya Allah akan diberikan kesembuhan. Sama minum jahe campur madu juga bisa ya teman-teman, untuk meredakan batuknya, untuk mengobati dari dalam. Oke teman-teman, sekian, cukup mudah ya. Nah, ini sampai merah ini karena memang keluhannya sekarang pasien lagi batuk. Mudah-mudahan bermanfaat. Jangan lupa untuk subscribe channel ini, Pijat Terapi 313. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.